Password. Hello, Rav Amram Groiz of Nitra. To re- choose the topic of the shiur that you, you have chosen to record into Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur. דינסטיק תזריע מצורע תשפ"ג. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אייבערשטער זאל דבוק אין אייבערשטן טון די רצון השם יעדע זאך זיך לאזן פירן פון אויבן. היינט פארשידענע זאכן וואס מ'דארף אויסשמועסן מצות המלך נאך פארשידענע זאכן. מצות המלך האלט מיר מצוה כ"ג. לפתור לערב פטר חמור. דרך אגב, ברענגט ער דא אין די פריערדיגע הלכות, כ'האב נישט פארגעסן זאכן וואס כ'האב געוואלט אויסשמועסן. דא ברענגט ער לערב פטר חמור, יא, פטר חמור, טאמער וויל ער נישט מאכן א תפדה ושה ולא תפדה וערפתו. ציוה הקדוש ברוך הוא לערב פטר חמור, מ'זאגט עס יעדן טאג אם לא רצה לפדותו שנאמר אם לא תפדו וערפתו, אלא ראב"ד אין זו מצוה כלל, דער ראב"ד לערנט ס'איז נישט קיין מצוה, מיר לערנען עס א מצוה. ס'דא צוויי מצוות, ס'דא א מצוה פון תפדה ושה, און אויב ער וויל נישט אם לא תפדו וערפתו, אזוי ווי ס'דא א מצוה פון יבום, און אז נישט איז חליצה די מצוה. אבער דער ראב"ד לערנט ניין ס'נישט קיין מצוה. אדרבה עבירה שמזיק ממון כהן, ער טוט א עבירה, ער מזיק ממון כהן. נישט אזוי ווי ס'דא זאכן למשל א גט, אויף א אופן אז מ'דארף זיך נישט גט'ן, איז אפשר אפילו ס'איז טאקע נישט די רצון השם, אבער עדיין הייסט עס במנין המצוות. כאטשיג ס'איז נישט קיין מצוה באמת, די מצוה באמת איז ווען מ'דארף זיך גט'ן. אבער למעשה איז ער מקיים, דא לערנט דער ראב"ד ס'איז בכלל נישט קיין מצוה בכלל. ער איז מזיק ממון כהן, ער טוט א עבירה. די תורה זאגט נאר אז דו ווילסט נישט טון וואס מען דארף, איז כאטש האסטו נישט הנאה פון דעם. משרשי המצוה שלא יהנה בו מכיוון שלא פדאו הזיק ממונו של כהן, לכך יפסיד ממונו, דאס נישט, דו קענסט נישט פארדינען פון דעם וואס דו ווילסט איינשפארן און נישט געבן די געלט פארן כהן וואס ס'קומט זיך אים. גם רמז שהחמורים המצרים לא רצו לפדות השה כשערפם האבן נישט געוואלט, לכך נערפו ונהרסו. זיי האבן נישט געלאזט אויסלייזן די שה וואס די שה זענען די אידן, והקשו עורפם, האט מען זיי אפגעהאקט די קאפ. וזה שלא זכר יציאת מצרים עורפו קשה וצריך ברכת חמורים מעין חטא, גם לפי מה שאמר רבי עקיבא בפסחים, כשהייתי עם הארץ אמרתי, מועטין לי תלמיד חכם ואין שכינה כחמור שמשבר העצם, ולכן להחליש כח שנאת עם הארץ בתלמיד חכם, קרבהו לקודש, פטר חמור תפדה ושה ולא תפדה לאכול כשה אחים וערפתו מצוה שאין להחליש כוחו בזה. אקעי זאגט ער א געוויסע רמז וואס איך גיי נישט יעצט אריין אין דעם. למעשה איז דארף מען אים הרג'נען אפהאקן די קאפ. און ער איז אסור בהנאה לאחר המיתה לדברי הכל, און אפילו שורפו אפרו אסור. איז קודם קומט די מצוות פדיה, אפילו אז מ'לערנט אז די מצוות שריפה יא א מצוה, איז נאר בדיעבד אז ער איז אז ער איז נישט בסדר, לכל הדעות איז דאס נישט בסדר, לכל הדעות איז די רצון השם פדיה, און וערפתו איז נאר א בדיעבד, ס'איז נישט די רצון השם, נאר די שאלה איז אז ער איז נישט בסדר, צו עדיין הייסט עס א מצוה צו נישט. מאכט טאקע נישט קיין ברכה אויף דעם, דאס איז זיכער נישט, ווייל ס'קען זיין אז אז ס'איז נישט קיין מצוה בכלל, אז ס'קומט בכלל נישט אריין ביי דעם אשר קדשנו במצותיו וצונו. לדעת הרמב"ם אז מ'האט עס געמאכט אם לא תפדו וערפתו דארף מען עס באגראבן. אקעי. רש"י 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 ברענגט אויך די לשון הזיק ממונו של כהן לפיכך יפסיד ממונו. מען האט גערעדט אין די, למעשה איז דא אסאך אזעלכע זאכן זאל מען זאגן וואס ס'איז א חידוש, אבער פשט איז, ס'איז א שאלה צו ס'גייט אריין במנין המצוות צו נישט, אבער ס'איז דא זאכן וואס איז נישט רצון השם. דא איז אויך א שאלה, דאס איז זיכער לכל הדעות אז די רצון השם איז תפדה ושה, אם לא תפדו וערפתו דאס איז נישט די רצון השם, אבער די שאלה איז צו למעשה אז ער טוט אזוי צו דאס צו ער מקיים א מצוה צו נישט, אזוי ווי א גט, וואס איז זיכער ברוב המקרים איז א גט. ווייט ווייט פון די רצון השם פארקערט פון די רצון השם, ועדיין קען זיין למעשה השם ישמרינו וויאזוי ס'איז אז למעשה איז ער מקיים א מצוה. וויאזוי דאס ארבעט דאס איז זאכן וואס מ'פארשטייט נישט. אקעי. כ'וועל דערמאנען א זאך וואס אויבן, כ'האב עס אראפגעברענגט אויבן אויכעט, אראפגעברענגט אין די משנה הלכות אונטן דארט, למשל א פטר חמור איז מאכט מען מאכט מען א ברכה, אז מ'מאכט בשה מ'מאכט נארמאל, מאכט מען טאקע אשר קדשנו במצותיו וצונו על פדיון חמור, אבער אויך פארוואס מ'מאכט נישט שהחיינו, אקעי, א גאנצע שמועס. נאך א זאך אויף וואס מען מאכט נישט קיין ברכה, אויף די מצוה פון מגיד, די מצוה פון נספר ביציאת מצרים וואס מען האט יעצט גערעדט אין די לעצטע טעג, פארוואס מאכט נישט קיין ברכה. זאגט ער דא עיין במפרשים הטעם, וואס איך האב געטראכט, מ'דארף עס נאכקוקן צו ס'שטימט 100%, אבער ס'קען זיין כ'האב אזא וועג וואס איך רעד אסאך מאל פון דעם, אז דער גאנצע תכלית פון ברכת המצוות וואס די חזל האבן מתקן געווען, ס'איז נישט אזוי ווי ברכת הנהנין, ווייל מצוות לאו ליהנות ניתנו. ברכת הנהנין איז א סברא דאורייתא. ברכת המצוות פארוואס די חזל האבן עס מתקן געווען, איז וועגן דעם ווייל מ'איז חושש צו די די המצוות צריכות כוונה, און ממילא דאס איז דאך זיכער אז העיקר הלב, ווי די חזל זאגן רחמנא ליבא בעי, און הכל מעורר הכוונה. און בירידת הדורות פארלאזט מען זיך שוין נישט אויף די ברכה אליין, מען האט צוגעלייגט די לשם יחוד. אלעס איז אבער וועגן דעם לעורר הכוונה. איז די מצוות התלויות בדיבור דארט פעלט עס נישט אויס. צו ס'איז די מצוה פון מגיד, צו ס'איז די מצוה פון קידוש, און אסאך אזעלכע סארט מצוות וואס איז תלויות בדיבור, איז דארט פעלט עס נישט אויס. ואם תקשו אז מען טרעפט יא מצוות התלויות בדיבור און ועדיין האט מען יא מתקן געווען א ברכת המצוות כגון ספירת העומר און כגון הלל, איז קען זיין מ'דארף עס גוט נאכקוקן אז דאס איז מצוות מדרבנן וואס חכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה, אבער ביי מצוות דאורייתא התלויות בדיבור איז לכאורה איז נישטא קיין ברכת המצוות ווייל ס'פעלט נישט אויס ווייל דארט איז סייווי דא די כוונה אין די עצם מצוה דארט איז דא די כוונה. טאקע ווען מיר רעדן ביי יבום און חליצה למשל, מ'גייט צוריק צו די פריערדיגע ענין, איז דארט איז א דבר הפשוט אז אזוי ווי היינטיגע צייטן אז מ'מאכט נישט קיין יבום מ'מאכט נאר חליצה, און לכל הדעות אז דאס הייסט א מצוה. כאטשיג אין דעת בעלי בתים איז דעת בעלי בתים איז דאס די זעלבע זאך פון דא. אזוי ווי דא קען איז עד כדי כך אז דער ראב"ד קען לערנען אז ס'איז נישט קיין מצוה, ווייל ס'איז קלאר אז די רצון השם איז תפדה ושא, און ואם לא תפדה פשט ער גייט קעגן די רצון השם, ואהבת איז מילא ואהבת איז נישט קיין מצוה. און אזוי די זעלבע זאך ביי א גט וואס וואס ברוב המקרים איז דאס ווייט ווייט פון א מצוה ועדיין קען עס הייסן א מצוה, און ולא תפדה ואהבת און ביי חליצה איז אויכעט וואס. וואס אין יענע צייטן איז זיכער אז דאס איז נישט געווען די רצון השם, ועדיין איז א דבר הפשוט אז ס'הייסט יא א מצוה, איז דארף מען פארשטיין די חילוקים פון דעם אין די סברא דאורייתא. ווייל די מצוות יבום איז די פשט, קען טאקע זיין אין צייטן פון די תורה וואס באמת איז געווען די רצון השם צו מאכן יבום, און אז ער האט נישט געמאכט יבום איז פשט אז ער איז געווען רע בעיני השם, ער האט נישט קיין געפיל פאר זיין אייגענער ברודער וואס האט נעבעך נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, קען טאקע זיין אז אין יענע צייטן איז טאקע געווען א געוויסע עונש אז מ'דארף אים מבזה זיין למען ישמעו ויראו, און ס'איז טאקע נישט געווען, און לויטן ראב"ד קען מען דארט אויך זאגן אז ס'איז נישט געווען קיין גדר פון א מצוה. אבער על כל פנים היינטיגע צייטן וואס די רבנים הייסן מ'זאל נישט מאכן יבום, מ'האט שוין אריין, מ'האט שוין גערעדט אין די פריערדיגע שיעורים פארוואס, קודם כל איז עס בכלל נישט רעלעוואנט אין היינטיגע צייטן וועגן דעם ווייל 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 וועגן חרם דרבינו גרשום און געזעצליך, ס'היינט בכלל נישט שייך, און מ'האט שוין אריינגענומען די גאנצע נושא. איז ממילא איז אוודאי די מציאות היינטיגע צייטן אז דאס קומט נישט בתור עונש, און טוט ער נאר אזוי ווייל ס'איז דא א גרויסע תיקון אין דעם, און טאקע ווייל ס'שטייט אין תורה אזוי, איז אוודאי היינטיגע צייטן איז זיכער די חליצה א גדר פון א מצוה, אבער קען טאקע זיין אין יענע צייטן איז חליצה אויך געווען נישט קיין גדר פון א מצוה, די זעלבע זאך די זעלבע זאך אזוי ווי די זעלבע זאך אזוי ווי ואם לא תפדה ואהבת. און די זעלבע זאך א גט וואס ברוב המקרים איז טרעפט מען טאקע נישט מ'זאל מאכן א ברכה. ווייל מ'קען עס טאקע נישט אנרופן א מצוה, פארקערט, דער אייבערשטער געבט דיר רשות צו טון אזוי, אבער עס איז נישט קיין גדר פון א מצוה. אזוי ווי שלח לך אנשים פון די מרגלים וואס ס'פעלט אין ועשית הישר והטוב וואס דער ווי רש"י זאגט על פי השם ברשותו שלא עיכב על ידו, אבער עס איז נישט געווען קיין מצוה און ווייט ווייט פון א מצוה. און די זעלבע זאך לויט אסאך ראשונים אז די מאכן א מלך איז נישט קיין מצוה. פארקערט, מען זעט די לשון פון תורה אליין קוקט נישט אויס דער אייבערשטער איז מסכים בדיעבד אבער ער וויל נישט, חוץ פון די נבואה, חוץ פון די מלכים אזוי ווי מלכי בית דוד וואס איז געקומען על פי נבואה, אדער בקרוב ממש משיח בן יוסף משיח בן דוד, אבער סתם א מלכים וואס האט אנגעכאפט, איז זעט מען טאקע אז ס'איז געווען פארקערט פון רצון השם, סך הכל שום תשים עליך מלך, דער אייבערשטער געבט די רשות. איז אין הכי נמי, אויף דעם דארף מען די דעת תורה און די הבנה פון די גדולי ישראל וואס זיי פארשטייען וויאזוי מען גייט צו צו די זאך, פארשטיין וואס איז א מצוה און וואס איז נישט קיין מצוה. אקעי. כ'וויל דערמאנען, דארף דאנקען דעם אייבערשטן אז ס'איז געווארן א שלום אין ברסלב צווישן די גבאים מיט די אייניקלעך, פארן צדיק הדור, סבא קדישא, דער הייליגער רבי רבי יעקב מאיר שעכטער, ס'איז א רבי פון טויזנטער מענטשן, צו אפשר צענדליגער טויזנטער מענטשן שוין אזויפיל יארן, וואס ער העלפט ארויס אסאך אידן אין דעם נפש, אין די קלארקייט אין עבודת השם, מיט זיין חכמה. ברוך השם שלום איז אלעמאל גוט, דאס איז דאך בפרט די ארבעט פון ספירת העומר וספרתם לכם בין אדם לחבירו, ממנו ילמדו וכן יעשו באלע חצרות הקודש, וואס מ'זאגט שיינע שלש סעודות תורות, און מ'רעדט קעגן אייפאון, קעגן אינטערנעט, אלעס פיינע זאכן, אבער דער די רעבעס אליין איז איז השם ישמרינו זענען פירן זיך אויף אין די ענינים פון בין אדם לחבירו זייער נישט גוט, גרויסע רעבעס, גרויסע רבנים, גרויסע ראשי ישיבות, וואס א בושה וחרפה, און דאס איז די ארבעט פון תלמידי רבי, די ארבעט פון ספירת העומר, תלמידי רבי עקיבא, אלע רעבעס היינט קומען פארשטיין מיטאמאל אין די שטינק פון די זאקן פון תלמידי רבי עקיבא, און ואף על פי כן שלא נהגו כבוד זה בזה, השם ישמרינו ווי ס'האט זיך געענדיגט. און זאל מען זיך לערנען טאקע היינטיגע צייטן וואס מ'דארף מקרב זיין די גאולה, יעצט די וואך פון גבורה, און מכאן די קריאה ביי די עדה החרדית, מען זאל זיך פארשטיין אז מען זאל געבן פאר דעם אמת'ער שר התורה פוסק הדור דער מרא דאתרא קדישא ר' משה שטערנבוך זאל פארשטיין אז ער דארף זיין דער רב, און בכל מקרה דארף מען אלעמאל וואס איך זאג די דאס פון אברהם אבינו וואס ער איז געווען די מידת החסד אליין, ער איז טאקע געווען די מרכבה למידת החסד, און וואס זאגט אברהם אבינו, אל נא תהי מריבה ביני וביניך ובין רועי ובין רועיך כי אנשים אחים אנחנו, אהבת ישראל מ'טאר זיך נישט קריגן, וואס דארף מען דאך וואס דארף מען דאך טון? יפרד דמי אלוהי. ס'איז נישט קיין פראבלעם אמאל מען עפנט אויף א עקסטערע בית מדרש, א עקסטערע ישיבה, א עקסטערע חסידות, דאס נעמט נישט אראפ פון אהבת ישראל, פארקערט, במערכת צריך הכל, און מענטשן וואס פארשטייען זיך נישט איינער דעם צווייטן, דארפן ארויסגיין איינער פון צווייטן, און עפענען א עקסטערע בית מדרש וכו', דאס נעמט נישט אראפ פון אהבת ישראל, פארקערט דאס העלפט צו, דאס העלפט צו אין אהבת ישראל. אבער אפילו מען עפנט אויף צוויי בתי מדרשים, מען דארף לאזן יענעם ארויסגיין ווען ער וויל ארויסגיין, נאר עדיין טאר עס נישט זיין פערזענליך, מען טאר זיך נישט קריגן. די יעדע קהילה דארף וועלן די הצלחה פון די צווייטע קהילה. און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מיר רופן א קריאה צו די עדה החרדית זאל מאכן שלום מיט בעלז, די בעלזער רב וואס וואס האט אזויפיל תורם געווען פאר כלל ישראל שוין יארן, דער איש הצדק חכימא דיהודאי, און אוודאי אין מחזיקין במחלוקת, ס'מאכט זיך מחלוקת מיר זענען נאר מענטשן, אבער מאכן א אידעלאגיע פון דעם איז מען עובר יעדע רגע אויף א לאו פון אין מחזיקין במחלוקת, און דאס איז נישט נאר אויף יענע וועלט ס'איז אויף די וועלט השם ישמרינו. און מען זעט די גרויסע בזיונות אין די עדה החרדית, דאס איז נאר אן עונש, ווי מען זאגט דו ווילסט מחלוקת, וועסטו האבן אייגענע מחלוקת. און די זעלבע זאך רעדן מיר אין סאטמאר, אין באבוב, אין אלע אנדערע פלעצער, נעמען וואס איך וויל נישט דערמאנען. ליידער ליידער, די גדולי ישראל דארפן פארשטיין אז ס'איז געקומען קץ לחושך, מ'מוז מאכן א סוף צו די אלע מחלוקת, וואס דאס ברענגט אלע צרות. וויפיל מען רעדט פון אינטערנעט דארף מען רעדן לפחות 3 מיליארד מאל מער פון דעם ענין, וואס די חזל זאגן קלאר, אז ס'איז געווען דורות פון גרויסע ערליכע אידן און בעוון המחלוקת השם ישמרינו, און ס'איז געווען דורות פון שקצים אבער מ'איז געווען בשלום ושלווה, אויף די וועלט האט מען פארקוקט, און דאס איז די ארבעט פון ספירת העומר צו ארבעטן אויף דעם. מ'דארף וויסן אין די וואך פון די וואך איז די וואך פון גבורה, קען זיך איז עלול צו זיך מאכן מער נסיונות פון כעס וכדומה, און מ'דארף מתגבר זיין מיט דעם איז מען מתקן די מידת הגבורה. וואס מ'זאל זיך רעגן נאר בריתחא דאורייתא אויף די אפיקורסים אויף די שמאלנים, אבער אויף אידן וואס זענען נאר מאמינים בשלושת עשרה עיקרים דארף אלעס דארף זיין ימין מקרבת. און מ'קען וויסן אז דווקא די וואך פון גבורה איז גבורת גשמים, מצפון זהב יעשה איז קען מען קען מען זיך מתגבר זיין קעגן די שונאי ישראל און מ'קען ממשיך זיין פרנסה. אבער ווי ר' נחמן זאגט אמאל קומט א כעס און מיט דעם נעמט מען אפ די געלט. ווייל דאס קומט פון זעלבן שורש דארף זיך שטארק איינהאלטן, אפשר אין די וואך קומט זיך פרנסה פאר אידישע קינדער, זאל זיך נישט אויפרעגן און מ'זאל לעבן מיט אמונה אלעס איז דער אייבישטער און מיט דעם וועט מען זוכה זיין צו שפע קודש. שוין דערמאנט נעכטן די שליסל פון די חלה איז דווקא אין די שבת פון גבורה, וואס דאס איז די שבת פון פרנסה, אויף דעם איז יפתח השם לך את אוצרו הטוב. איז דא אסאך זאכן צו רעדן, איך וויל אביסל צוריק גיין. ברוך השם שוין דערמאנט נעכטן ביי די שיעורים, בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, וואס מ'איז טאקע ניצל געווארן פון די חבלי משיח וואס איז געווען ביי די לאגער, מ'איז ניצל געווארן חודש ניסן, און דער רבי קרעטשמער רב אסאך צדיקים זענען טאקע געפראוועט דעם חודש, זיי מאכן אויך די יום השואה והגבורה, אבער ערליכע אידן האבן עס אויך געטון, מ'איז ניצל געווארן די חודש, און דאס איז טאקע געווען אין די די אתחלתא דגאולה פון דארט מ'איז זוכה געווען אהיימצוגיין אויף ארץ ישראל, און און ווי מ'זעט היינט איז די אתחלתא דגאולה כי קרובה ישועתי לבוא, אז מיט אלע פראבלעמען איז די גרעסטע מרכז פון אידישקייט אין ארץ ישראל. כ'וועל זאגן אפאר ענינים, ווייסט איך האב אלעס אפגעשריבן ביי מיר ראשי פרקים וואס כ'האב געוואלט רעדן פון דעם, וואס איז די קשיא פון והיה כי יאמרו אליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם ואמרתם זבח פסח? שוין גערעדט אסאך מאל אין די הגדה שטייט עס בדרך אסמכתא אבער דאס איז נישט די פשטות. האט מען שוין גערעדט אסאך מאל וואס ס'שטייט אין די הגדה מה העדות והחוקים וואס שטייט מה העדות והחוקים והמשפטים. דאס איז א שאלת החכם, וואס דער חכם, די יסודות האמונה ווייסט ער שוין, אבער ער קען נישט די הלכות, וואס הייסט א חכם? אפילו ער קען נאך נישט די הלכות, אבער ער איז איינער וואס האט א גוטע קאפ און וועסט אים מסביר זיין וועט ער פארשטיין, ער האלט שוין ביי די שלב אז ער וויל שוין וויסן די הלכות, דאס הייסט שוין יחסית א חכם. דער תם איז איינער וואס ס'פעלט אים נאך די יסודות האמונה, ער האלט נישט ביי די הלכות, אבער ער איז מוכן צו הערן, דאס הייסט א תם. ווייטער דער רשע, מ'האט שוין גערעדט די אלע ענינים באריכות, ווייטער דער רשע דאס איז דער וואס וויל נישט הערן והיה כי יאמרו ער וויל זאגן ער וויל נישט הערן, אים דארף מען נישט פרובירן צו מקרב זיין אפילו ווי דער רבינו יונה זאגט אז מ'טאר אסור להתחבר לרשע אפילו לקרבו לתורה, דער שמאלני דער אפיקורס וואס ער וויל נישט הערן ער וויל נאר זאגן לקנטר, דארפסט אים נישט פרובירן צו מקרב זיין ווייל ער האלט סייווי נישט ביי הערן, אויף דעם איז געזאגט געווארן כשם שמצוה די גאנצע זאך. און ווייטער האבן מיר גערעדט דער שאינו יודע לשאול וואס איז מוכן צו הערן אבער ער קומט נישט צו דיר, זאלסטו נישט זאגן מי שצריך את הרב שיבוא אליו, נאר ווי שטייט אין זוהר הקדוש דו זאלסט אויפהייבן די גלימה און דו זאלסט גיין, דו זאלסט אים נאכלויפן. אבער דאס איז אלעס די ענינים וואס האט נישט דווקא מיטן סדר נאכט, מ'האט עס אוועקגעשטעלט אין די הגדה, אבער דאס איז א גאנץ יאר. אבער אוודאי דאס איז נישט די פשוט'ע פשט האבן מיר שוין גערעדט, ווייל וואס עס שטייט אין תורה מה העדות והחוקים והמשפטים באמת האט נישט דווקא מיטן סדר נאכט, עס קען זיין ביים סדר נאכט אויכעט אבער עס האט נישט דווקא, דאס איז דער שאלת החכם וואס אינמיטן יאר דער בן החכם וואס ער פרעגט, פארוואס בין איך מחויב מער מצוות פון דעם שייגעץ, פארוואס פאר דער שייגעץ איז גענוג שבע מצוות פארוואס דארף איך תרי"ג מצוות, און ער נאך א קינד וואס פארשטייט נאך נישט דעם ענין אז פארקערט כי את אשר יאהב השם יוכיח און רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, איז פאר אים דארף מען מסביר זיין חנוך לנער על פי דרכו, אז וויבאלד דעם גוי האט דער אייבישטער נאר באשאפן איז גענוג שבע מצוות, אונז האט דער אייבישטער אויכעט ארויסגענומען פון מצרים פאר די צייט, איז נישט גענוג שבע מצוות דארף זיין תרי"ג מצוות. איז דאס די קשיא וואס ער פרעגט מה העדות והחוקים והמשפטים ואמרת אליו עבדים היינו לפרעה במצרים ויצונו ה' לעשות את כל החוקים האלה, און דאס איז די תירוץ אויכעט ביים סדר נאכט בעבור זה אז דער אייבערשטער האט אונז נישט ארויסגענומען פון מצרים וועגן דעם זאל האבן א מדינה, נאר בעבור שאקיים מצוותיו כגון אלו פסח מצה ומרור, און טאמער און טאמער האט ער נישט געזאגט דער ענין איז ויקח חותם הספר, אפילו ער האט פארציילט פארן קינד פון יציאת מצרים, אבער ער האט אים נישט פארציילט דער מסר פארוואס מ'האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, ס'איז א פלא פון רמב"ן, אבער דאס דאס די פשטות פון פסוק און די פשטות ווי רש"י מיט די חז"ל לערנען אפ אז ער מוז זאגן בעבור זה, אז נישט איז ויקח חותם מן הספר. און מ'האט שוין גערעדט באריכות די מה זאת מיט די אלע אנדערע ענינים וואס ס'שטייט, אבער על כל פנים בפשטות אין תורה והיה כי יאמרו אליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם, וואס דאס איז געווען בזמן הבית וואס דער קינד האט געפרעגט די שאלה מה העבודה הזאת לכם, פארוואס איז מען מקריב קרבן פסח, ואמרתם די תשובה זבח פסח הוא. האבן מיר גערעדט אויף פארשידענע וועגן. דער קינד פרעגט. וואס איז אנדערש דער עבודה פון קרבן פסח פון אנדערע קרבנות? וואס אנדערע קרבנות דארף מען ווארטן אויפן בית המקדש, אבער דאס לפי רוב דעות אפילו היינטיגע צייטן וואלט מען ווען געדארפט, מען קען נישט אבער למעשה וואלט מען געדארפט אפילו היינטיגע צייטן מקריב זיין די קרבן פסח, און דער גאון זאגט אז מ'וועט מקריב זיין די קרבן פסח וועט משיח קומען. ליידער קען מען נישט אבער נישט משנה פארוואס מען קען נישט. איז פרעגט דער קינד פארוואס איז אנדערש קרבן פסח פון אלע אנדערע קרבנות? און מיר האבן שוין מרמז געווען אין פסוק אין די פרשת קדש ועוקב אחר וואס מען זעט דארט אויכעט וואס פרשה ראשונה שטייט אז אזוי ווי מ'וועט קומען אין ארץ ישראל ועבדת את העבודה הזאת דארף מקריב זיין קרבן פסח, און שפעטער אין פרשת ועוקב אחר שטייט ונתנה לך ווען ארץ ישראל וועט נישט נאר עס קומען אויף ארץ ישראל נאר דו וועסט האבן א אייגענע מדינה ארץ ישראל וועט געהערן פאר דיר, דעמאלטס וועט מען דארפן אנדערע קרבנות אויכעט כגון בכור בהמה, והוא הדין אנדערע קרבנות. פשט אז די אנדערע קרבנות דארף מען א בית המקדש ווייל דאס איז א חובת הקהל, אבער דאס איז א חובת יחיד און ס'איז כרת, איז דארף מען נישט ווארטן אויף די בית המקדש שוין אז מען קען דארף מען שוין מקריב זיין קרבן פסח, ליידער קען מען נישט. פארוואס מען קען נישט? ווייל די מדינה לאזט נישט, ווייל די וועלט לאזט נישט, ס'איז פיקוח נפש איז נישט משנה פארוואס, אבער דאס איז די מעשה. איז דאס וועט דער קינד פרעגן, וואס איז דאס אנדערש פון אנדערע קרבנות, וואס דאס איז א חובת יחיד און ס'איז כרת אז עד כדי כך? אויף דעם די תשובה זבח פסח הוא לה', דאס איז נישט סתם א קרבן ווי אנדערע קרבנות, דאס איז דער גאנצער יסוד פון א איד אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, און ווי דער משך חכמה זאגט אז דאס איז דער גירות, ס'איז דאך דא א קרבן גירות, דער קרבן גירות באופן כללי פון די אידן איז געווען דער קרבן פסח, און לזכר האט מען עס געמאכט יעדע יאר. איז דאס האט א עקסטער חשיבות, דאס איז די מסירות נפש פאר די אמונה, און דאס דארף מען, ס'איז א חובת יחיד, איז דא כרת אויף דעם, און מען דארף נישט ווארטן אויפן בית המקדש, שוין היינטיגע צייטן אז מען קען, דארף מען מאכן די קרבן פסח. נאר ווייזט אויס ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, איז האט דער אייבערשטער אזוי געמאכט אז די וועלט לאזט נישט, די מדינה לאזט נישט, ווייל ברגע מען וועט עס מאכן, איז זיכער משיח וועט קומען. נאך נאך האב איך געטראכט מ'וועט דאך אנקומען צו דעם, צו דעם האב איך אויך צוגעלייגט אסאך מאל ונתנה לך, אז ונתנה לך מיינט מען נישט אז מ'האט א מדינה. ווייל אין בית שני איז נישט געווען קיין מדינה, אבער עדיין איז געווען א בית המקדש און מ'האט געדארפט מקריב זיין נישט נאר קרבן פסח, נאר אלע קרבנות. איז ונתנה לך מיינט נישט אין דעת בעלי בתים צו מ'האט א מדינה צו נישט. ונתנה לך מיינט אז מען האט א בית המקדש. די ערשטע פרשה רעדט מ'איז אין ארץ ישראל מען האט נישט קיין בית המקדש, דארף מען אויכעט מקריב זיין קרבן פסח. די צווייטע פרשה מיינט ונתנה לך איז עס נישט קשור צו א מדינה צו נישט אז מען האט א בית המקדש. אז מען האט א בית המקדש דאס הייסט ונתנה לך. און אז מען האט נישט קיין בית המקדש קענסטו האבן א מדינה טויזנט מאל דאס הייסט נישט ונתנה לך. ונתנה לך הייסט יא א מדינה נישט א מדינה אז מען האט א בית המקדש. דאס הייסט ונתנה לך? אז מען קען מיטאמאל בויען די בית המקדש דאס הייסט ונתנה לך? נאך א זאך קען זיין והיה כי יאמרו אז לעתיד לבוא מ'וועט קומען צו דעם, ס'קומט א געוויסע שלב וואס די חזל זאגן אז ס'וועט שוין נישט זיין קרבנות, ווייל די קרבנות קומען לכפר, ווען ס'וועט שוין נישט זיין קיין עבירות, ס'איז נישט גלייך ווען משיח וועט קומען, אביסל שפעטער, ווען דאס וועט זיין, ווי דאס וועט זיין, צו ביי תחיית המתים, נישט משנה ווען, אבער ס'איז דא א געוויסע שלב וואס ס'וועט נישט זיין קרבנות, די חזל זאגן חוץ א קרבן תודה גייט בלייבן, ווייל תודה האט נישט מיט עבירות, תודה דאס איז מענטשליכקייט, אידישקייט, הכרת הטוב. מיר האבן גערעדט אויכעט אז מ'זעט ביי די לשון פון ראשי חדשים לעמך נתתה אז היינט איז דאס א בחינה פון איסורי חטאת לכפר בעדם, אבער דעמאלטס וועט זיין די זעלבע שעירי העזים וועט זיין נעשה ורצון, ס'וועט בלייבן די קרבנות, אבער ס'וועט האבן א אנדערע משמעות. אלעס וועט זיין אין א משמעות פון דאנקען. די תורה גייט זיך נישט טוישן, אבער ס'וועט האבן א אנדערע משמעות. על כל פנים, אפילו מ'וועט זאגן אז רוב קרבנות וועט טאקע בטל ווערן, אבער דער קרבן פסח וועט נישט בטל ווערן. פארוואס וועט עס נישט בטל ווערן? דאס פרעגט ער מה העבודה הזאת לכם? אלע אנדערע קרבנות איז שוין בטל געווארן, חוץ פון קרבן תודה. נו, פסח איז דאך נישט קיין תודה, איז פארוואס איז דער קרבן פסח נישט בטל געווארן? און פארוואס טאקע פונקט קרבן פסח איז מען נישט מקריב א קרבן תודה? אויף דעם די תירוץ זבח פסח לה'. דער דער גאנצער מהות פון פסח, דער קרבן פסח מיט דער גאנצער פסח איז א מהות פון תודה. פעלט נישט אויס קיין קרבן תודה, דאס איז א דאס איז א תודה. דאס איז דער תודה. דער קרבן פסח מיט דער גאנצער פסח איז תודה. דאס איז דער תירוץ. דו פארשטייסט אז דער קרבן תודה איז נישט בטל געווארן? זבח פסח, דער פסח אשר פסח, מען קומט דאנקען דעם אייבערשטן, דאס איז בעצם א קרבן תודה. דאס איז א בחינה פון תודה. דאס איז אלעס ממש אין פשט, וואס וואס מ'רעדט טאקע פון דעם, וואס מ'רעדט פונעם קרבן פסח. פארוואס דאס איז אנדערש פון אלע אנדערע זאכן אז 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 ס'איז א חובת יחיד, און ס'איז דא כרת, און מ'איז מחויב אפילו פאר פאר משיח וועט קומען, און אפילו שפעטער, דאס דאס איז אלעס אין פשט. און בדרך רמז איז היינטיגע צייטן וואס די עבודה איז וואס אידן גייען אריבער עבודה, מ'דארף אריבער גיין כל מיני זאכן וואס אידן דארפן אריבער גיין, איז וועגן דעם אשר פסח ווייל מ'איז ארויסגעגאנגען פאר די צייט דארף מען נאך משלים זיין זאכן, דערפאר איז די עבודה וואס ס'גייט נישט פונקט וויאזוי מ'וויל ברוחניות ובגשמיות, און מ'דארף זיך לאזן פירן פון אויבן, דאס איז די עיקר עיקר העבודה ווי דער ליובאוויטשער רבי האט געשריבן פאר באבא סאלי, עיקר העבודה היא הביטול אל רצון העליון ברוך הוא. מה העבודה הזאת לכם? דער תכלית איז נישט סתם צו מאכן קרבנות ווי מ'זעט אין פסוק, נאר דער תכלית איז די פנימיות. דאס ער פרעגט וואס איז די עבודה זבח פסח, אזוי ווי דער זבח פסח איז געווען מסירות נפש אויף אמונה, אזוי איז יעדער ענין פון א קרבן מיינט מען נישט בעיקר דעם קרבן, מען מיינט די פנימיות, די מסירות נפש אויף אמונה, די מסירות נפש פארן אייבערשטן. וואס ער זאגט פארן אייבערשטן אויב דארף איך עובר זיין אויף די תורה וויל איך נישט לעבן איך וויל נישט די וועלט איך וויל נישט יענע וועלט דאס איז די עבודה, עבודה איז נישט סתם צו מאכן עבודה, זבח פסח אל השם וואס דו פארשטייסט אז דארט איז געווען מסירות נפש דארט איז דאך געווען פשטות ממש מסירות נפש, בדרך הטבע האט מען נישט געקענט הרג'ענען פאר דעם, הן נספח את תועבת מצרים לעיניהם ולא יסקלוני, על זה הדרך איז מה העבודה די עבודת הקרבנות באופן כללי איז דער ענין. נאך א זאך קען זיין פארוואס אויף אלע קרבנות דארף מען א בית המקדש, פארוואס אויף קרבן פסח דארף מען נישט קיין בית המקדש? ואמרתם זבח פסח הוא לה' אשר פסח, און אזוי ווי די קרבן פסח אין מצרים איז געווען אן קיין בית המקדש, איז די זעלבע זאך קרבן פסח היינט דארף מען נישט קיין בית המקדש, אפילו ליידער ס'נישטא קיין בית המקדש, איז מען נאך לרוב הדעות מחויב צו מקריב זיין קרבן פסח. נאך א זאך קען זיין ביי אנדערע קרבנות איז מען נישט מחויב צו עסן, מען מעג עסן ביז חצות א גאנצע נאכט די אלע זאכן, אבער דאס דאס איז נישט א חלק פון די מצוה, אוודאי ס'איז א גרויסע ענין, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים מיט זאכן, אבער ס'איז נישט ממש א חלק פון די מצוה, דא איז עס א חלק פון די מצוה, אזוי די זעלבע זאך פסח ראשון פסח שני ס'איז א חלק פון די מצוה. און ממילא איז דאס די פשט, מה העבודה הזאת לכם, דאס איז אנדערש פון אלעמאל, דא איז ממש די עסן א חלק פון די מצוה ממש. עד כדי כך ער האט שוין מקריב געווען און ס'איז נאך נישטא די והגדת לבנך, נאר נאר ווען מ'האלט שוין ביי די שלב פון עסן, ס'איז א חלק פון די מצוה. אויף דעם איז די תירוץ טאקע ואמרתם זאגט די תורה זבח פסח לה', און אזוי ווי דעמאלטס איז דאס געווען די חלק פון די מצוה ווי מיר האבן שוין גערעדט, וואס לויט איין דעה האט מען עס געמוזט ענדיגן פאר חצות, און דאס איז געווען חיפזון דישראל, חיפזון דמצרים, וואס הייסט חיפזון דמצרים? חיפזון די אידן האבן זיך נישט געיאגט, די אידן האבן סייווי נישט געקענט ארויסגיין פאר אינדערפרי, אבער אבער די מצרים האבן זיך געיאגט, ווי האבן זיי זיך געיאגט? זיי האבן זיך, זיי זענען געווען אין לחץ, זיי האבן זיך נישט געיאגט, זיי זענען געווען אין לחץ אונז זאלן ארויסגיין. האבן מיר שוין גערעדט, וואס הייסט חיפזון דמצרים, וואס הייסט חיפזון דישראל? ס'איז דא די ענין פון די ניסים וואס אונז האבן געהאט, און ס'איז דא די ענין פון די מכות וואס זיי האבן געכאפט. אונז האבן געהאט די עיקר יציאת מצרים ביי אונז באמת איז דאך געווען אינדערפרי, אבער די מכה, די מכה הסופית, מכת בכורות, דאס איז די מכה וואס זיי האבן געדארפט כאפן איז געווען ביינאכט, און כדי זיי זאלן עס קענען כאפן די מכה, האבן אונז זיך געדארפט יאגן, פארוואס? ווייל דאס האט געדארפט זיין ביי חצות, און דער די גאנצע מכת בכורות איז געווען בזכות פון די מסירות נפש פונעם קרבן פסח, און דער מסירות דער קרבן פסח האט געמוזט ענדיגן האט געמוזט ווערן געענדיגט בשלימות מיט די מיט די אכילה, וואס אכילה אכילה איז געווען א חלק פון די מצוה, האט מען ביי חצות כדי ביי חצות זאל קענען פאסירן וואס האט געדארפט פאסירן, האט געמוזט ווערן געענדיגט די מצוה פון קרבן פסח בשלימות כולל די מצות האכילה. און דאס איז געווען חיפזון די ואכלתם אותו בחיפזון, מיר האבן זיך געיאגט וועגן דעם, וועגן חיפזון דמצרים, די מצרים זאלן קענען כאפן זייער פאטש, האט מען עס געמוזט ענדיגן פאר חצות, און לזכר דעם איז עד היום איז די אכילה איז א חלק פון די מצוה, ואמרתם זבח פסח לה', אזוי ווי דעמאלטס איז געווען א חלק פון די מצוה, און ס'האט נישט געקענט ווערן די מכת בכורות פאר מ'ענדיגט נישט עסן, איז עד היום דאס איז א חלק פון די מצוה. און אלעס איז טאקע צו זאגן די מוסר השכל אז ביי די אידן איז די עסן א גרויסע זאך, ביי אידן איז, ביי אידישקייט, ביי אידישקייט איז בכל דרכיך דעהו, עסן, טרינקען, שלאפן וכו' אלעס איז גרויסע זאך, ס'ווערט גרויסע תיקונים. מה העבודה הזאת לכם? פארוואס מאכט מען ביי אונז א עסק פון די עסן? אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, ביי זיי איז נישטא קיין שלמים, ס'איז נאר דא א עולה, ביי אונז איז דא מצוות, קרבנות און אנדערע זאכן וואס מאכט א עסק פון די עסן, מה העבודה הזאת לכם? וואס א חלק פון די עבודה איז די עסן, ביי די גוים איז נישטא אזא זאך. זבח פסח לה', אזוי ווי דארט איז געווען די עסן א חלק פון דעם, און אזוי, נאר אזוי האט געקענט ווערן מכת בכורות, וואס דאס איז געווען די עיקר יציאת מצרים, עד היום. ביי אידן איז א חלק פון די עבודה איז די עסן, טרינקען, שלאפן וכו'. אקעי, מארגן וועל איך אפשר רעדן נאך ענינים אין די ענין פון מה העבודה הזאת לכם, דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מיר קענען מסכם זיין אז די עבודה הזאת לכם, די עבודה פון אידן איז נישט נאר לערנען דאווענען, נאר שויתי השם לנגדי תמיד, 24 שעה, עסן, טרינקען, שלאפן וכו', אלעס עבודת השם, און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע קענען מצליח זיין בתורה ובמעלת הצדיקים שהולכים לפני אלוקים, זוכה זיין צו אמת'ע יציאת מצרים, ארויסגיין פון מצרים, און פילן קיים חיינו ואורך ימינו, און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.